Kuwak khiklai rikha, bas dodra ha riwi. Oroni ha naharwi borok. Kuwak muthubkha ta o last ronai oi. Nok to sana thangkhe mo gana se nai. Gana. Nok bai swrapjak se. First kasto khaikha, kasto khaibai akonoi. Kasto pai akono nogo phaikha, nogo phaikhai o chuwak rok khokjak nungkha. Borok athani dokan thangkha. Dokan thangoi load khai nungwi phaijak. Nungwi phai akonoi. Arto nungwi paikha. Phaikha hino phaikhai no hino. Nini bihikno butharnani. Ari dunia o ain tongo. Naidi bobo hamya bobo tamo. Ai salai akonoi. Jodi uro narwkya hwnkhe kubun jaga chwng thanai. Tebo atwi ta khaidi ko. Tebo uro duibar phaikha bunani. Borok kunui ta. Duibar phai akonoi ang kiriwi nokhor thangkha bihikno twlangwi. O para thangwi. Aro tongkha borok mutwi khai thangwi bike bai. Nini bihikno hodi ta tari. Ang sakha ani bihikno ang rimaya. Yakhai nono butharnai. Nini bihikno hoi ang khai nono butharnai. Nono swkang butharnai, erpor se nini bihikno. Sabo, sabo, abo sabo rok? O nukhung borok bai o nukhung. Thampur bo naina thampur bo, bo tongo, bo bo tongo. Aka te tela char jona da, na panch jona da bwswk thangkha. Haikai no, aro simi duibar, uro duibar buna naikha, aro bo duibar buna naikha. Bumung rok kisa sakhe aboni je buna nainai rok ba wngkhonai rok ta, nono je wngkhonai rok. Oh. Naithoknai. Wngkha first khai Choi, bunai ta. Haikai er pore Mithun, Mithun pore Budu. Tangwi, tangwi butharna hino bo, mane tangwi. Sikal mano, nwng phaiwi no chini bara borok thuyo. Atwi hino. Atwi hino. Ang saka bo sikal mankhai to uja tongo, uja nai akonoi jodi wngkhai ba chung bo thaya hinkhe ang bo bini logi thanai ta, ang se chujak hinkhe borokno. Haikhe aswk sawi no aro ang holiya. Tei waisa bike bai phaiwi akonoi aphuru khai twlangkha ta borok teibo gila khaiwi. Borok twlangwi, twlangwi tamo khaikha? Aphuru khai umorok thango, mono twlang thangkha ta. Thangoi, goda twi thango. Aphuru no, aro no bupre sapre khaikha. Ang saka aphuru no naidi, atwi ta khaitiko, atwi ta khaitiko. Aro duibar buna naikhe ang kiriwi, bela nokhor thaka hamo to mungsa thaisa khainai. Ang tongkhai ang, ano jodi bwsai icha, ang cherai khai tamung nai. Atwi sawai. Koita phurung mana miya koita o? Araita, araita. Araita rogo. Araita. Salo. Duita araita. Aro to khaiman samung ta. Haikai aroni dakti thang, bazar thangoi. Buino buino saka. Ar nogo to mutwi, mutwi bepar tam khainani. Buino thana janok ridi. Haikai borokno thumbo yakono sawai thana haboi. Waisa rutuk thangkha. Aphuru borok samung pai tingkha. Nogo koroi kunu patta koroi. Omono songkha oi cheraino. Niyong phaimani no nukha. Ehi nukya bo phaiya ko hin sao. Borok se twi phaimani borok tabuk koroi khain kai to. Hai kai no thana rok phaiya konoi. Wngkha sir, wngkha rutuk naikha rutugoi duita da tinta bujangma pore khai phunuk rikha ta uko. Uko, uko nok, o khamta tola. Leptino phobjak? Leptino. Mane thana rok phaima yang ulo. Borok phaiya konoi, borok thangkha nung to borok twi phaio hinwi saka, norok borok no borok tingkha. Saya, kono khaya chwng. Uro duita bujangma pore khai saka chwng no khaika. Borok hwnkhe uro phop tingkha hin sao. Jaga tho phunuk ri, phunuk rikha. Uro kha borok tabuk to phaikha, naikha. Erpore kok rok salai akono uro khai kari di. Borokno khuroi, borokno kari akono uro khai talang thangkha ta. Khorok bwswk tong, je nini bihik asto jona. Kwlangwi omo hai khe kwthang. Tunai ta. Cherai tongo, okra tongo. Asto jona. Asto jona. Hwnkhe da asto jona rogo thanani bisingtwi police rok kwrwk kwlang phaikha ba ro romkha bono? Romkha, police rok phaiwi no twlango. Miya. Police rok phaiwi no last bo khoj khaikha. Erpore o, wngkha asami borokno rutugwi kariwi thangkha ta twlangwi last pass joto. Bumung tamo nini bihikni? Nini, nini? Kosoila, Kosoila. Kosoila tamo? Gatual. Gatual. Da nini bumung khe? Ranjan. Ranjan Gatual. Ranjan Kondo. Kondo. Hwnkhe nini nukhungo khorok bwswk tong borok? Kutham. Nini cherai rok khai? O buini nogo kapjak. Ang to nong phung ai khai nogo se hajak. Nini cherai khorok bwswk tong joto? Khoroksa? Khoroksa no. Chwla. Hwnkhe tamo khai nwng bwtwi samung rok khai choli nukhungo? Wngkha hajira khaio. Mo parani bumung tamo? Lengti, Lengtibari. Lengtibari na? Bo PS ni bising mo, Champur PS ni bising khobjago? Aro. Hwnkhe nwng dabo tamo nai? Nwng dabo tamo nai? Je nono nini bihikno bwthar sana muchung do. Te tam ani to Bokhorok se sobai khe kai. O borokno yaphai rikha, borokno je khaimani khaito. Ang to tei kunu khainani saichung. Tamo da, o modern jugo chwng da phunto mo hai khe bwthalai tongkho ba nukya mane tamo hwnai ondho biswaso chwng tongkho hai diba? Hwnkhe dabo abo hai khe borok bahai khe saimankha, borok saimanwi de bwthar je nini bihik je bono bwtharo hwnwi hai diba? Hwnkhe borok abo nwng tamo sana abono twi? Tam sanani borok aswk sikai ang saka, tho jabari tho nai layanu, bo da sikal da, sikal ya da, ujato saimano bole. Aphuru hingkha, ujato jaya, nono sikang, nwng jodi bin bai do kok sakai, nono sikang painai, erpore se nini bwrwi bono bo painai. Haikhe ang kiri, nokhor thangkha. Nokni okhor ma thangkha? Nokhor talango, o buini aro thangbo, tei yokliya. Ang yokha, bwsa yokha, o bwrwino khai bwtharno khe kata. Nini bwsa bai. Sir, do miya je Lengdikhori o chini khoroksa bukhuk murder wngwi thwimani, abo tamni bagwi bahai khe norok khobor buphuru mankha ba tangwi thwimani kisa sagri norok bahai khe information. Na, be sariko, 5ta, 5:30 somoi ang kaisa information mankha local ni hoite, je kaisa bwrwino romwi twlangwi hoito bwtharwi khibi kwra. Abo amni song taratari phainai Bonpanchi hoi. Tong sate sate aro yani Behelabari staff tongo, sate sate bono rohorkha ebong kichu rang bo thangkha. Thangwi nai naituk laikha, mailiya, hingkhe hoito kunu durghotona wngkha na. Erpore chwng bong kamini hoite kichu cherai rokno romkha, detain khaikha, detain khainai interrogation khaikha, interrogation khaimani pore borok chini thani sikar khaikha, ha borok o bwrwino bwtharwi hakhoro phobwi rwkha. Tarpore chwng executive magistrate soho twlangwi, SDPO sahab soho thangwi chwng dead body hakhorni recovery khaikha. Tarpore chwng ei kaisa case bo register wngkha, ar joto je borok mili khaikha, aat jona borok, o aat jona no chwng romwi mankha. Borokno swngwi tamo sai mankha sir? Borok de Borok ekdom borok clear borok sai rwkha, chwngno goto goto khaio. Abo ukologo borok tam tongwi mo hai bwtharlaikha no tam. Abo borokni kisu paribarik jhamela tongo. Ar kisu anti social kisu kotor kokrokno twinai borok abo o jhamela nangkha hinwi sai mankha. Bumung sir thwinai bumung? Thwinai bumung Kusolya Gatwal. Bo jaga bo jaga? Abo Lengdibari, Kondo Bosti, Behelabari. Thank you.